بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Manga pagali ku, manga Bangsamoro, pagangata ka endu makailay atawa ka makapakikineg sa kanu nia a kapedzambanding tanu, kapembitiala tanu sa kanu bitiala sia kanu agama Islam. Na ya sia pagan-paganay na manginsukuren tanu sa Allahu Ta'ala ka nasulut manem i makambibitiala tanu sa saguna. Sa kanu dalem u kinatelen tanu sa nalagan, atawa ka uway, kanu lu tanu nakadtaman sa kanu ulian u kinambitiala tanu pantag sa kanu kinapupus u ulan nu Ramadan. Pangenin tanu sa Allahu Ta'ala na taliman nu Allahu Ta'ala su entu a manga nanggalebek tanu a manga mapia, manga simba tanu sa Allahu Ta'ala, sa kanu iganat sa kanu puasa, endu su langun-langun pan nu manga amal a manga mapia a nanggalebek tanu sa kanu entu ba a ulan nu Ramadan, taman kanu unan nin endu sia pan sa kanu ulian nin den. Na ya tanu mambitiala saguna, manga pagali ku, manga Bangsamoro, na sia sa pedtalun a nia a kagilek. Ugaid a kapembitiala tanu na dikena ya tanu maksud sia i pedtalutupen tanu bu sa maya kagilek sa Allahu Ta'ala, ugaid a kagilek sa kanu langun nu dait a ipegkagilek. Apia pan ya nin kaaden i amaika embitialan nia ba kagilek ba nia na nasakup bun nu upama ka ikagilek u manusia su Allahu Ta'ala. Na langun-langun nu ipegkagilek na ya ustu, na amaika ikagilek nengka su Allahu Ta'ala, na nasakup bun nu entu ba amaika embitialan sa tidtu-tidtu. Ugaid a kagina dikena pakaged i malu tanu maka upama na madtinengkisa, apia pan ya nin kanisakup bun nu gilek antu sa Allahu Ta'ala i nia ba manga gilek a nia pembitialan tanu. Na embitialan tanu lun kagina endu kesegan bun i katunte tanu. Na ya tanu nia embitialan saguna a ped sa kanu ikagilek u manusia, ya bun bibidayan na aden antu a kasela nu gilek atawa ka kanotu gilek. Atawa ka aden antu na sakali nin ikagilek i nia ba, na amaika manggula den. Kagina maya den i tabiat a manusia nia, na langun na nia ba enggigesa ba nia makagilek na aden matun ka a taw a sakali nin ikagilek i entu ba, na amaika mailay nin i ama nin atawa ka entu pan ba i ikagilek nin. Apia ka embitialan ka lun sa pamalabiten nengka su entu ba makagilek, na aden antu di malitaya. Apia malitaya bun na entu ba i tabiat a manusia ba nia, na aden antu na di pun upama na makapangimbenal sa tidtu, ya tabia na amaika lu den sa kanu adapan nin, atawa ka nauma den su entu ba. Na ya tanu ba nia pembitialan a makagilek a nalabit atawa ka linabit u Allahu Ta'ala bun sia sa Qur'an, endu su manga hadis u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam linabit nin bun, endu su manga bitiala nu manga ulama. Sa apia pan ya nin kaaden i aden antu na di tanu mailay sa maya makagilek a mapia, ya tanu ba nia pembitialan na su kapatay. Kapatay. Kagina kapatay ba nia na makagilek. Makagilek. Ugaid na entu ba i pedtalun ku antu na su taw na embibidaya. Ka aden taw, sakali kagilekan, na amaika lu pan kanu katingguma nu kapatay den antu sa ya nin mana magedam nin den i nan den. Su kadsabapan antu a kapatay, su manga sabap antu a makapatay, na aden antu na lu pan makagilekan. Aden manem matun ka su pedtaufikan u Allahu Ta'ala na amaika mambitiala sa lekanin su kapatay, nia ba i manga kuana, dait ba nia ba ikagilek, na aden antu na lu den ba na pagadilan nin den atawa ka ikagilek nin den. Na ya kadtalu nu Allahu Ta'ala sa nia ba a kapatay nia sabenal a su taw na ikagilek nin. Na satiman a ayatan sia sa Suratul Jumu'ah, tig u Allahu Ta'ala, "Qul innal mawta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum, thumma turadduna ila alimil ghaibi wash shahadati fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun." Na sia inia sa Suratul Jumu'ah. Entu ba tig u Allahu Ta'ala, "Qul innal maut," edtalu ka ya Muhammad. Sinugu nu Allahu Ta'ala su Nabi Muhammad sa edtalun nin kanu manga umat nin. Sekitanu ba nia, babay mama. Innal mauta, i sabenal-benal kanu kapatay. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu. Antu ba na kapatay ba antu na pebpaguyan nu. Na enduken antu ka pebpaguyan? Na kagina pegkagilek. Na tembu antu, apia pan i kani da tanu matun sia i kalima atawa ka words, tig a umengka sia sa Arab, taqwa, makagilek. Na kagina entu ba i kapebpaguy antu makagilek. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu. Edtalu ka ya Muhammad i sabenal-benal kanu kapatay a pebpaguyan nu sekanu. Tafirruna minhu, fa innahu, sabenal-benal kanu entu ba a kapatay ba antu mulaqikum, na da den kabelis nin, na matingguma kanu nin atawa ka matingguma nu. Na ulian antu ba, ya nin mana matay kanu. Fayunabbi'ukum, na pamanudtulen nu Allahu Ta'ala salkanu, bima kuntum ta'malun, su endaw i nanggalbek nu. Sa ya nin mana na pamanudtulen salkanu, ulian antu na kuintan, na makabalas salkanu su mapia, na endu maitu bun su malug antu makabalas bun salkanu. Kagina ka maitu. Na kinadtalu nin ba antu sa pebpaguyan na nia na matalima tanu na akel kagina entu ba i pedtalun ku antu su taw, na aden bun matun kataw sakali kagilekan, na amengka makauma su tanda antu pakapatay. Ugaid amengka di pan makauma, na aden antu da bun gaid upama na pamatagan nin. Atawa ka di nin mugay pamantag. Sa ya lu kailay i di nin kapamantag, sa ya nin mana di nin pagadilan. Kagina enduken kapaguyan nu taw i kapatay antu? Ya nin kapaguy lun, na kagina iligtas nin su ginawa nin. Entu ba i tidtu-tidtu kahanda sa kapabaguy nin sa upama na entu ba i makagilek antu a kuana kagina endu sekanin makaligtas sa kanu kapatay, na kagina ipegkagilek nin i upama na su personal nin bali idalung nin, gobal sekanin, atawa ka endaw sa nia nin upaman. Na upama ka aden antu enggu makauma i upama na basuka, na nauganan sa ubay nengka. Na endaw i kaug nin ba antu sa ubay nengka na entu magatukan sa upama na kapayaguy nengka atawa ka kagobal nengka kagina sabap sa ipegkagilek nengka i entu a basuka antu. Na maitu ba su ped ba na makagilek, makauma i sundalu, upama endaw san a makagilek. Ka madakel i embalangan nin, insya Allahu Ta'ala, na nia ba i pembitialan tanu ba nia, na nia ba makagilek ba nia, na nia ba i paguna tanu saguna a pembitialan tanu na ikaisa ba nia a makagilek, ya maitu na su kapatay a pebpaguyan nu taw, su nia ba kagina ya nin kapabaguy lun, na maitu ba sa bitiala ku antu, na da pebpaguyan sa nia. Ka upama ka ya nengka kapabaguy nu, aden antu ya nengka akida, ya nengka tindeg, upama na di ka matay, na di. Ugaid amengka ya nengka kapabaguy nu para bu sa aden antu kagina su kapalaguy, su kapangabung, na inumbal a kitab, na da problema santu. Kagina su langun nu manga sabap ba nia na mapakay bun. Na ugaid ya nengka itagu sa ginawa, na matay ka, na. Kagina ka maitu, manga pagali ku manga Bangsamoro a pamakikineg. Na ilay nu a. Langun-langun tanu ba nia, pangimbenal tanu sa matay tanu. Upama ka su di pangimbenal sa upama di matay, na da den kabelis nin na upama na magidsan pan i mangimbenal endu di mangimbenal, na matay bun. Kagina nia ba na madakel i kapembitiala sa nia kagina amengka sekanin bu i di matay sia ba sa dunia, na masela bun a problema. Ka upama sia ka pegkailay sa Zamboanga. Na upama ka seka bu i masama-sama sa Zamboanga ba nan, udi sia sa Pagadian. Udi endaw san sa kuana, sa Iligan. Udi taga Cotabato. Udi taga Manila. Na upama seka bu i masama lu ba sa upama na Zamboanga, sa Iligan atawa ka sa Cotabato, na apia langun na manga trak antu inggay sa leka, langun na manga walay ba antu inggay sa leka, na da bun ka di bun mapia i ginawa nengka maguyag-uyag. Na ya nin mana, na nia ba i itagu tanu sa ginawa, na ya bu embibidayan, na endaw tanu matay, ha? Lupa, endaw tanu makalebeng, na endu kanu ikapatay tanu, na endu ngin a sabap a ipatay tanu. Ngintu matay tanu sa upama na edsakit tanu sa sakit a muna normal atawa ka accident atawa ka aden antu na timbaken ka, udi endaw san, ugaid mana i kapagkapatay na sigurado na nia ba na makagilek ba nia ba, manga pagali ku manga Bangsamoro, na embitialan tanu ba nia kagina ka makagilek, na ngin ba nia, panun a nia i kalidtas tanu, atawa ka enggulan tanu sa nia ba a makagilek. Apia pan ya nin ka nia antu katawan tanu bun ugaid a ipa-review tanu, pedsusunen tanu ka endu tanu upama na matantu pipia i ngin i tindeg tanu, ngin i enggulan tanu, kagina i kaisa nia makagilek sa nia na sigurado den. Ya kadtalu nu manga patatalu, na tig nin al-mautu wahid, su kapatay na satiman bu. Satiman bu i kapagkapatay na gatamu pan mapupus i nia ba ngiaw nengka ba nia, atawa ka su ped a kadtalu lun, na matamu pan ka di ka makaginawa sa mauget na benal, ya nin mana magatas endu kapenginawa nengka, na nan ba i kinapatay anan. Nan ba i kapatay. Na nia ba na sigurado na benal. Ka maitu ba sa pedtalun tanu antu kagina. Antu ba, tig nin su kapatay na satiman bu, wal asbabu muta'addida, ya bun bibidayan na su sabap. Nu ba i bibidayan. Na kagina ka maitu na nia ba i itagu tanu sa ginawa. Su manga taw a nanguna, na amengka mambitiala i kapatay na su ped kanilan, na migis i upama na lu nin. Sa upama na kagilek nin. Su ped a, aden pamatun ka ma-collapse. Upama na mangut. Taman sa pigkasamu ka di makabadas. Sabap sa kagina ka gakaenem nin i upama na kapasang nin, endu upama na kasigurado nin. Na tanudan tanu manga pagali ku manga Bangsamoro sa gagauna di tanu pan kabunan na di tanu nia nggalebeken tanu sa nia ba, ikaisa pan nia makagilek. Ha? Na entu ba tanudan tanu ka wana, da den kapelisin, langun-langun a pagapasen na taw. Langun a pagapasen nin, pagitungen ka, na mapakay i makua nengka, mapakay di nengka makua. Upama su taw na kalini sekanin sa makatatamukan. Na mapakay, aden antu na amengka aden bagi nin, na upama na makatatamukan. Sabap sa kapamikal nin antu. Kagina pinggalebek nin su sabap. Mapakay i amengka da bagi nin na di nin bun makua. Maitu bun su pagapas sa rangku. Maitu bun su pagapas sa ilmu. May aden antu may mumbal ku ulama. Udi mumbal ku may kuana may engineer. Endaw san, mapakay makua nin, mapakay di nin makua. Ugaid su kapatay, nia ba satiman ba inenggay nu Allahu Ta'ala atawa ka iniukur nu Allahu Ta'ala sa kanu ulipen nin, babay mama, magidsan i nanguna, endu da pan, upama na sia pan sa makatundug, endu langun na balangiawa pan, na napasad i inukuran lun sa ya nin mana na makua na uman i isa. Makua na uman i isa a taw. Na panun antu ka di nin pelipaduan. A di pentu i papayumanan antu, pedtalun ku antu kagina antu ka mapakay makua nengka, mapakay di nengka makua. Tig u manga matua, apia ngin i kapagapas nengka sa may kagkakawasan, kagkapia na katamanan ka, amengka da iukur nu Allahu Ta'ala sa leka, na tig u manga matua, apia ibudsul nengka, apia ulu nengka di nengka makua. Ugaid su kapatay na da nia pambudsulan lun sa ulu ka siguru na benal matay taw. Antu a pedtalun ku antu amengka di ka matay na masla a problema. Na tembu antu pidtalu nu Allahu Ta'ala, mbalinganan tanu i ayatan antu, "Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum." Edtalu ka ya Muhammad, innal mauta, i sabenal-benal kanu kapatay, alladzi tafirruna minhu, a pebbaguyan nu su entu ba a kapatay i pegkagilek nu. Entu ba i initafsir nu manga pegkanu manga ulama, ya tahrubun wa takhafun. Pebbaguyan nu, i pegkagilek nu i kapatay ba antu, na fa innahu mulaqikum, da den kapelisin, na makatingguma sa lekanu, atawa ka matingguma nu. Tsumma turadduna ila alimil ghaibi wasy syahadah, mauli kanu entu, na makambalingan kanu, makauli kanu lu sa upama na Allahu Ta'ala, mataw sa kanu mapayag endu di mapayag. Fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Na pamalasan kanu nin sia kanu langun nu nanggalebek nu atawa pamanudtulen nin sa lekanu su pahala nu nanggalebek nu. Na entu ba, manusia ba nia, na entu i pedtalun ku antu, sabap kanu katalipendan nin. Na entu ba, apia ngin den i kapedtalun sa may kapatay. Upama aden isa a sheikh atawa ka alim a midtalu sa ngin i kinen kun. U pamagagayan ka san i sa segeda si nagig ka ni malakal maut. Udi na aden antu ka sa kapedsambayang antu. Pangata ka sa waktu. Pagagayan ka sa upama na lu den pamasigit. Sa mana ya nengka galebek na kadsambayang ka na di ka malini sa malendu i kabatia na imam. Ka masakit i ginawa nengka, kagina matag kapedsambayang, na masuk wana su gilek sa Allahu Ta'ala ba kulang. Da bun gaid, aden pan antu na kagina paidu gaid i gilek sa Allahu Ta'ala. Na ngin i kailay nengka lun, nakum ba ka ngin i kailay nengka lun, sinagig ka na sa kabia sa mama. Entu ba si Malakal Maut, tig nin Tiro. Atawa ka Muhammad, tinawag nin i ngala nengka, inudung ka nin sa mana. Na magan antu tig nin na papatay ka. Na masiken, amengka maitu ba, na natawan nengka entu ba si Malakal Maut, na entu ba su pegkua sa nyawa. Tig nin na magan antu matay ka, na masiken mangimpaten. Ya sigurado benal, na ya nin pan kalinian. Upama bu ka tarawih, upama bu ka tahajud i kadsambayang. Na ya nin kalinian na pakalendu na iman ba antu benal i kadsambayang nin. Pakalendu na iman ba antu benal i kabatya nin, kasakeb nin. Kagina tidtu den a kagilekan sekanin ka nia nin mana, na inudung den sekanin sa maya na magan antu, pakatan na matay ka. Na tembu antu. Na ya problema sa nia ba i kapagapatay a nia katakaw. Katakaw, di nengka katawan i nia kanu. Na amengka da ka makalipadu, da ka makapagadil, na su ipegkagilek nengka antu na panun? Na nia ba sa maya kagina ka nia ba, na makagilek i nia, ka entu den ba i dalil nin sa ya mana pebpaguyan nu taw. Taman sa entu ba, sinugu nu Allahu Ta'ala sa Nabi Muhammad, sa kapatay na pebpaguyan nu, ka ya nu kapebpaguyan na, upama na kagilekan kanu. Ka entu ba i kapebpaguy na taw antu sa entu i kapatay antu kagina ipegkagilek nin. Na ya kapaguy na taw, babalinganan tanu na amengka aden manga tanda-tanda makapatay. Makapatay upama pembetu. Na apia ngin pan na mbuat ka na kagilekan. Enggu su pageda ka sa upama awang, na nakauma i bagel. Aden antu paidu ba benal di kapegkakelidu awang. Na tidtu a kagilekan ka, kagina kailay nengka ba antu i makapatay. Makapatay. Ugaid amengka da pan ba entu, na mategas ka benal upama na mama. Na, atawa seka babay. Na kagina ka maitu, na nia tanu embitialan kagina ka nia ba i ikaisa nia kuana, makagilek. Na manden ba, makagilek den. Ugaid na ya nguna nggi saba nia. Amengka manggalebek nengka i lutu lun. Na insha Allahu Ta'ala. Na aden pan antu na upama gilek nengka ba antu, na ngasasangan na nia pan muli, ya nengka kalinian tig nengka apia kanu saki. Amengka mauma ku na nia ba pakauma nia makagilek, di ka kagilekan kagina aden antu na nakabaksul ka. Ha? Aden den matalem nengka pakadalinding ka, na tig nengka, aden pan antu mapagingarap nengka pan. Tig nengka ngin ka di pakauma i pakagilek ka. Ka endu ka apia makauma na da problema, ka di aku nin maleseb, ka aden dalinding ku, aden nia paksul ku. Endaw den su plena pamumba, ka nakabetad i kuana, kagina entu, makapatay entu ba. Na ya ba nia pedtalu ku manga pagali ku manga Bangsamoro. Na ya tanu embitialan saguna na, ngin ba nia i manga nggigisa nia a manga ukit a pagadilen tanu. Sa nia ba pakagilek a nia, pakauma sa lekitanu a sigurado na benal. Upama na makauma. Na ngin ba nia, madakel, ugaid aden a nia pila timan. Aden a nia pila timan, ya binedtuan nu manga ulama lun, na tig nilan wasail. Manga ukit, ya nin mana na ipagadil sa kanu kapatay. Sa nia ba i mauma a paksul nengka, nia ba i mauma i kaligtas nengka. Na nia ba. Na ilay nu ka malinganan tanu. Langun-langun na pemalinganan tanu. Langun na nggigisa makagilek. Na amengka malipadu nengka i kadsabapan na makadalinding lun, makagkubad ka lun dusan, na di ka kagilekan. Ka apia su kapelalakaw. Na amengka pelalakaw ka ka da kulitan nengka, na ya ustu makagilek. Makagilek kagina nan ba i ped a kadsabapan na kasela na katad nin, na amengka da kulitan kagina, apia bun ngin i kasabut nengka amengka da kulitan kagina pen na katad nengka, na amengka da mambu makasukay nengka kanu pagedan nengka. Ya nin pedtalun na upama kalalakaw sa kapedraba sa manga mawatan. Na tagaken nengka antu i pagedan nengka antu. Ka di ka nian upama na, na apia ngin manem i kategas nengka sa upama na kuana amengka di ka makasukay sa manga taksi. Na matad nengka bun. Na entu ba makagaid entu ba. Na maitu ba i ped langun na kuana. Na sia tanu bong sa kuana ka endu tanu makua ini paganay lun, linabit nu manga ulama. Apia pa ya nin kani nia ba pedtalun ku ni pembalinganan ku sa lekanu a. Langun na nia ba, na amengka embitialan su gilek sa Allahu Ta'ala. Kagilek kanu Allahu Ta'ala, na ngasakup nin bun tanan. Nasakup nin bun i langun na nia ba manga kelung, langun na makadalinding ba na sa nia ba i kapegkagilek ka na sa kapatay, na nasakup bun u gilek sa Allahu Ta'ala kagina nan a mindudulepa, na endu tanu upama na ma-detect sia sa mapia, upama nu kapegkuana, kapukus tanu bu sa kuana. Na nia ba i kapembitialan na nia. Na ikaisa nia manga pagali ku manga Bangsamoro a manga ukit a kapagadil sa nia ba i makagilek ka nia, nia ba i ikaisa na, insha Allahu Ta'ala na upama matalem lun, atawa ka kendung lun, atawa ka upama na makapaksul ka lun, ha? Na tig nin a al-muhafadhatu ala maftaradahu Allahu ta'ala alal muslim. Su kapalihala nu taw a Muslim sa kanu endaw i iniparadu nu Allahu Ta'ala sa lekanin. Su endaw i iniparadu nu Allahu Ta'ala sa leka, da dikena ya kendung san sa kapegkapatay anan. Ya nan tu tig nengka upama na mumulay aku sa paksul, upama na mabagel bun, ka endu aku di mauma na kapatay. Pandu ka bun a matay ka bun. Ugaid antu ba i ipendalini nu antu, na kapalihala sa kanu manga iniparadu nu Allahu Ta'ala sa leka. Endaw i iniwajib u Allahu Ta'ala sa leka, ha? I kanggalebek lun, na enggalebek ka. Su langun nu edsanggilan manem, na upama edsanggila ka. Dikena pebaguyan, dikena pebpaksul, dikena endaw san a magena ka, kagina piyandu ka bun na matay ka bun. Ka maitu ba sa bitiala tanu antu. Di ka paguyan, kagina apia ngin pan, na madsubag ka bun, endu ka pangilen ka nin bun. Na ngin i nia ba, madakel bun a nia, ugaid a lemabit tanu sa manga pila timan. Ya den pagan-paganay a pamikilan a taw a benal a Muslim. Amengka sabenal-benal pagingatan nin i nia ba kapatay ba nia, na kapalihala sa lima timan a waktu. Kapalihala sa kanu lima timan a waktu, kagina nia den ba i nia ba i sambayang ba nia, na nia den ba i awwalu ma yuhasabu bihil abdu yawmal qiyamah, nia den ba i pagan-paganay a kakuinta kanu taw a Muslim, babay mama, lu sa kanu gay antu kakuinta, lu sa gay a mauli. Na dikena pan lu bu ka san pan sa lebeng nengka anan. Na san namba, na ka-security sa leka i nia ba sambayang nengka, su manga puasa nengka, manga zakat, ya nin mana su galebek nengka a mapia, na san pan ba sa lebeng anan, ka nia den ba i pagan-paganay, ipag-imagine tanu na namba sa lebeng anan, manga pagali ku manga Bangsamoro, ka nia den ba i paganay kanggula tanu sigurado na benal nia, kagina langun na taw pakalebeng. Mana su kadtalu nu manga padtatalu a tig nin, amaingka tig nengka kanu isa gay, nakapananggit ka sa bangkay, ya pedtalun a bangkay su entu i nyawa nu entu i, su lawas u minatay antu, ya nin mana su minatay. Na sabuti ka tig nin i ped a gay, na seka pamun i mapananggit. Upama tig nengka sinumapuat ka sa bangkay na minatay sa kanu isa gay, na itagu nengka sa ginawa i seka pamun i masapuat kanu ped a gay. Na sigurado bun nia manga pagali ku manga Bangsamoro masapuat tanu, na endu makalebeng tanu. Sigurado na benal san pan ba sa lebeng ba anan, na mauma nengka i nia ba i kapianan a sambayang ba nia. Nia ba i pagan-paganay, mauma nengka i nia ba. Langun nu manga amal nengka. Na mauma nengka san ba. Panun i kauma nengka lun antu? Namba lebeng ba anan, na endaw i kalebeng sa leka, na kalikudan ka na manga taw bun antu sa paidu, na san ba su ngin su bitiala antu, makauma si ngin su dua kataw antu a malaikat, si Munkar endu si Nakir. Manginidsa sa leka. Na mapasang intu ba manga malaikat sa ped a manga idsa nilan, na tig ilan, "Man rabbuka?" Entain i namaluy sa leka, tinemiakap sa leka? Ya nin mana su Allahu Ta'ala. Na amengka nagamal ka sa mapia, bidsambayang ka, nia ba i pagan-paganay, bidsambayang ka dun san, na mapia bun i kapanumpat nengka. Tig nengka su Allahu Ta'ala i namaluy sa laki a pedtiakap sa laki. Taman sa tig nin, ngin i agama nengka? Na tig nengka su agama Islam. Entain i nabi nengka? Su Nabi Muhammad i nabi ku. Na ulian antu ba ka su manga mapantag a kambitiala lun, na namba lebeng nengka ba anan, na migkapia-pia a pustu. Migkapia-pia a pustu, ka ya kadtalu nu manga kuana, sia sa kanu hadis u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tig nin, "Rawdatun min riyadil jannah." Ika lebeng ba anan, na umengka mapia su taw, ya nin mana nagamal. Na mana bun tig nin lugal, aden manga pamulan nin, mana lu sa surga, migkapia-pia tig nin aden manga pamulan nu ba, manga gadung a benal langun nu upama na ilen nengka na mapia benal manga giginawa nengka. Uway, mapia benal manga giginawa nengka, dalil na ginawa nengka. Migkapia-pia manga giginawa nengka. Na namba i kuana ba anan, lebeng a taw ba anan upama su taw nagamal. Kagina entu ba inikadilal i nia ba gay ba nia upama na nia ba i kapatay nia. Na ikadua, na amengka da pagamal, na hufratun min hufari jahannam. Mana bun ikaisa a kalut sa kanu kalut sa naraka jahannam. Na katawan nu i kalut. Amengka mbitialan i kalut na ya nin manga dalem na ulang, ha? Ni ayabi pan i kalut anan labing gaid. Na dalepu, lu sa ludep nin antu nipay, upama. Na ngin i manga layupan, na ngin i kun. U entu ba ka ginalu ka ba na endaw i mapia santu i pegkapia-pia tu ka aden manga pamulan nin a manga mana manga asinda, a manga gadung a benal endu aden manga ig nin a pedsumpitan. Na mapia benal i ama-ama nin, na kapia benal i ginawa nengka, pamana, tig a basa na kuana me paka-relax ka sa mapia, pakatelen ka sa mapia. Dalidu na ginawa. Endaw i tinemun santu i? Endaw i kinakuana nan sa manga takilan ka, manga dalepu, manga layupan. Na endu manga baksan. Na nan pan antu mapakay, anu tu uman kuana upitan kanilan. Di ka ba nan pakaliu kagina kuana. Ka entu ba, pakambibiag i tu san. Ugaid sa samba, ugaid na tig nin a hayat barzakhiyah. Mana uyag-uyag a kagedam ka i langun a kanggula nengka. Ya liu-liu ba, na sampan ba, na pagukanan sa ka mayun ka kasiling den su upama na bangku nengka lu sa surga, maitu man mambu su pakanaraka antu kasingin bun den i upama na kanaraka nin. Ambe-ambe, pagambe-ambe. Na nia ba manga pagali ku manga Bangsamoro, na nia ba sigurado na benal i kanggula. Ipag-imagine nia ba, pamikil nu pipia, kagina sa maya nia na mayu uman i isa na pagisig i umul nin. Su nakasampay sa labi, pamana 40, na nalamigan den. Nalamigan kagina ya katatapan na mayagen makasaut sa 80, paidu gaid, paidu i pakasaut sa 80, pakalendu ka den. Ka anan tu pa 80, ka pakalendu ka uman i kapuan ka taman sa 100. Ay na paidu bun den. Pamana nakasaut ka sa 50, na ya mana nakadenga. Nakadenga i umul nengka, mayagen ka magaus i 100 lagun. Babay mama, na nakun ba ka mimaman tanu, nakun ba ka usalen tanu i akal tanu. Nakun ba? Na makin tanu pesegembunan, entu ba i pagan-paganay antu, matalem nin, i nia ba i pegkagilek. Kapatay ba nia ped kanu makagilek ka ikagilek u taw. Ka marakel pan i mauma tanu sa maya embitiala makagilek. Na entu ba, ya nin mana na kaparihala sa kanu langun nu iniparadu nu Allahu Ta'ala sa leka, na endu su kadsangilan nengka sa kanu langun nu inisapal nin, na tanudi ka ka su sambayang, na nia den ba i pagan-paganay a upama kagina ya katatapan sa sambayang ba nia amengka pinarihalan nengka sa mapia, na su langun nu manga salakaw na entu a upama nu checkpoint, na ya katatapan na kalemuan ka den. Ugaid na amengka di nengka ba nia ba makuna, na mapasang. Na ikadua, kamisig tanu bun a matalem nin i nia ba a manga ukit, kaparihala sa nia ba, kapripadu sa kapatay ba nia. Na al-iktharu min dhikril maut, kapakadakel sa katadem sa kapatay. Ilay nu a, tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sia kanu hadith nin, tig nin, akthiru, hadith nia ba, akthiru, pakadakel nu, dhikra hadimil ladhat, i katadem nu sa kanu papabitas atawa ka su penggetas sa manga nanam. Atawa ped a kadtalu na pakadakel i katadem nu kanu papabitas sa gakalimua. Pedtebpeg kanu nanam. Ngin i nia ba? Amengka mauma i kapatay, na makabibitas su upama na gakalimua. Ka su kaluma mama, upama sekanin i minatay, na apia ngin i kalini nin kanu kaluma nin a babay na langka makabitas den. Apia ngin i kalini nin kanu manga wata nin. Apia ngin i kapapedaya nin kanu manga wata nin. Especially su kanu ali sa langun. Na papedayan nin a benal, na amengka makauma su kapatay, na matebped den ba entu, na entu ba i mana pedtalun antu, pakadakel su katadem nu kanu papabitas sa kanu nanam, entu ba i nanam antu na minatay, entu na makabitas mantu silan. Na da bun makatikayaw ba, apia entain i upama na entu minuliang a benal atawa ka ginagawa a benal, na di makatika mapatampul. Amengka ilebeng ba entu i ama ba antu minatay, udi ya ama minatay su kaluma. Na maitu ba atawa kanu manga wata. Na di makatika i namba ina nan a penggagawan gaid maitu su ama sa maya nakun ba, bapa ka makin i amu nengka man sa wata nengka nia papedayan nengka ka, nakun ba ka sangkar ni katampulan ka. Udi makin i matay nengka muna ka ulian antu, nu kakasambayang na bali punut ka di miuge. Di miuge. Na nia ba. Na ped ba nia ba, alinabit nu manga ulama, masla benal a gamut sa nia ba, ukit a kalipadu sa kapegkauma na kapatay ba nia. Nia ba, kagina masla i kauma ta problema sa nan ba i pagan-paganay samba sa lebeng anan, na kapakadakel sa katadem sa kanu kapatay. Na embida-bida i taw sia ba. Ka aden antu su taw, na sakali nin bun katademan i kapatay, na amengka apia gundos di basuka. Aden pan antu na mamakasabut sa tig la ilaha. Di ka kapedsabut a di bun kapasad. Kagina sabap sa kanu kuana mambu ba, basi pakagainem sekanin sa kapakaisa-isa sa Allahu Ta'ala, kagainem i su shahada. Su dua kalimatu shahada antu. Tig la ilaha. Pakantakas a mana. Kagina pia gundus mu i basukan ka manganusen i kabaw nin. Na entu ba gilek ba entu. Ugaid na amengka da pan makagilek, o na pagigil-gigil. Da bun na upama na mapingi ka pembitiala sa kuan, tig nin da bun nakakakap sa namba. Gay na muli. Na ugaid na enggu sia makauma su makagilek, na tidtu ren. Na tembu antu, na nia ba na ya kadtalu ni si Abu Daud. Na tig nin, man akthara min dhikril mauti, entain kun i taw, babay mama, a pakadakelen nin i katadem nin sa kapatay, qalla hasduhu, na gkapia du i kadengki nin. Ngin i pedtalun a kadengki? Di nengka unggen madengki kaped nengka. Kagina tig nengka, apia ngin a kinain nengka sa kadakel, kapianan nu sa kaped nengka antu mapia gaid i trak nin, madakel gaid i trak nin, mapia gaid i walay nin, babay mama, endu madakel gaid i tamuk nin, na kagina katawan nengka entu ba, na pedtagaken mu intu, na tembu antu makagkulang sa kadengki. Ya pedtalun antu a kadengki, na makamana-mana mapanganay nengka su maawa su mapia kanu kaped nengka. Na kagina sabap sa kapegkadakel, kapedtakena nu kapegkapatay sia sa manggiginawa nengka, na di nengka gaid intu kanggan sa alaga, ya tig nengka kapedtatamukan, kagina ya nengka kakuinta, na matagak i muli intu. Ya pamula, ya amengka kapegkakuan nin na dikena mahalal, na maselakat upama na makapanis sa lekanin i kapedtatamukan ba antu. Na tembu antu, tig i Abu Daud, man akthara, entain i pinakadakel nin, dhikral maut, i kinatadem nin sa kapatay, qalla hasduhu, na gkapia du i kadengki nin. Wa qalla farahuhu, endu gkapia du bun i kuan na kagalaw nin. Ya pedtalun a gkapia du i kagalaw nin, intu na level na da limit a kagalaw nin. Kapia ya mbitiala ni manga siru sa sia sa kuan, na mana di malidu i ginawa nin, di. Kakataguan upama na lidu na ginawa. Ikaisa, syakat imra'atun. Aden isa a babay mibpanun lu kani Aisha. Si Aisha, su kaluma nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa ya nin inibpanun, qasawatan fi qalbiha. Tig nin kani Aisha, tig u entu ba a babay, mategas a benal tig nin i pusung ku. Mategas a benal i pusung nin. Na entu ba i inibpanun nin kanu Aisha, panun ba namba, panun tig nin kapakay sa nia ba. Faqalat laha, ya pidtalu ni Aisha sa kanu babay ba antu a mibpanun atawa ka upama na migcomplain sa su kategas u pusung nin, na tig i Aisha, akthiri min dhikril maut, pakadakel ka i katadem sa kapatay. Yaruqqu atawa ka yaruqqa qalbuka, kagina kuan a tig nin, galemek i pusung ka. Amengka gadakel i katadem ka sa kapatay, pusung ka ba na mategas a benal, na ya makasambi lun na galemek. Fa fa'alat, na pinggalebek u babay, faraqqa qalbuha, na migalemek su pusung nin. Faja'at, enggu su maitu, na nakatingguma sekanin lu kani Aisha, tashkuru Aisha, ka pidsukulan nin si Aisha sa kanu entu ba. Kagina ka maitu, na ya kaputusan na bitiala nian. Na sabap kanu kapakadakel kanu katadem kanu kapatay, na pakagalemek i nia sa pusung. Uway, kagina sekitanu, na kumbaka ndadalayaman tanu i kapakadakel sa upama na katadem sa kapatay. Na ya ped a mapia benal na ngin i madalem a nagay, penek da benal upama na pembibitiala. Na mapakay upama sia sa kanu kadtahajud nengka, kadsambayang ka sa upama pedsambayang ka sa tahajud. Udi apia di ka lun pedsambayang, na kumbaka, apia pagiga ka bun, na ipag-imagine ka kumbaka tig nengka sigurado na benal pebpatay aku sa maya. Na endaw bun a matabu, endaw bun a matabu, endaw panun bun i ukit a kapatay ku, endaw ren san. Kagina sa maitu man kuan, ipa-remind ka sa ginawa nengka. Ndadalayaman ka nia ba. Atawa ka dikena pan lu sa kapagiga antu, dikena pan lu sa madalem antu, ugaid uman kuan na ndadalayaman ka kapatay. Pakatingguma kapatay, kapatay, kapatay. Kagina masela lipunget u Allahu Ta'ala amengka su taw ka di nin katademan i kapatay. Kaya mana di makapanguinta. Di makapanguinta. Na nia ba. Na kapakadakel su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sinemugu sa tig nin, akthiru. Hadis nia ba, pakadakel u i katadem nu sa kanu papebpitas a nan. Na entu ba i paganay antu, kaparihala sa kanu langun i iniparadun u Allahu Ta'ala sa kanggalebek lun, kadsanggila sa kanu langun i sapal nin. Ikadua, entu ba, manga ukit a kalipaladu sa kanu kapatay antu, na kapakadakel sa kanu katadem kanu kapatay. Ikatelu, na al-isti'dadu lil maut bit taubati sadiqah. Lipaladuan su kapatay sa kadtaubat a ustu su kadtaubat, kadtaubat a ikhlas, kadtaubat a pembenala. Kagina aden anan kapedtaubat a dikena pembenala, pagangyas bu. Ya pedtalun antu sa pagangyas bu na kagina embalinganan nin bu su kabaradusan antu. Na upama ka ya man nanggula antu a nanggalebek nin ka nalimban. Kagina aden antu su manusia mana pengimpa na malimban bun, na sa kabitiala intu. Ugaid a ngin i dikena nan kalimban bun ka pedtibaban nin bun. Uway. Ya ped a manga upama nin, na upama pidtaubatan nin den i upama na di kadsambayang sa lima waktu ka naipus a nia upama na Ramadan, na midsambayang a benal sa lima waktu. Na ugaid enggu makalipus su Ramadan, na tagabel nin bu. Atawa ka pedtusin bu timu manga matu ka di man pedsambayang. Midtaubat sa timpu na Ramadan antu. Na da man, na masiken di ta katawan. Uway nia, upama bu i nia. Di ta katawan, upama antu ba, aden maya ba ka su paganay aden. Na sakali upama edsambayang sa lima waktu, na kauma na Ramadan pan, mauma, na tidtu-tidtu pinggula. Atawa ka nantu pila, nantu upama, uman antu, upama mapupuk, upama nu tutuk, nantu upama edsambayang. Mapia bun intu, ugaid entu ba na masla a kabalusan. Entu ba su nambitiala tanu antu a ya tanda sa natalima su puasa nu taw endu su manga tarawih endu su manga tahajjud nin, na mailay nengka i su manga galebekan antu a i-continue nin, upama na nakatalun. Ya nin mana pasigi nin bun. Ugaid a amaingka endaw i kinalipus su Ramadan, na da den, anan a manga tanda. Entu ba i taman a manga tanda sa ya nin mana da matalima. Na entu ba. Ka di padu sa kanu kapatay sa kadtaubat. Taubat su taw. Na nia ba, na ped i nia a masla a limu nu Allahu Ta'ala kapedtaubatan nian. Kagina apia ngin i kasla na kabalusan, apia nalipung ka pan tig u basa. Nalipung ka pan sa kabalusan. Ya nin mana, na migkatua ka den. Na langun na kadupangan, na u den kainem sa makalangut, kandalimet sa pagangganan, kadtalimbut, kapamabay. Langun na kabalusan pan, na pinggalebek nengka, enggu ka sia edsendit-sendit, ka nagumbaya ka den, na insha Allahu Ta'ala makadtaubat ka. Tembu antu pidtalu nu Allahu Ta'ala sia sa Suratul Zumar, "Qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, innallaha yaghfirudz dzunuba jami'a, innahu huwal ghafurur rahim." Ped den ba i nia a ayatan a pinakamasla a ayatan sa clear a benal, mapayag a benal, sa tidtu-tidtu bu sa ikalimu nu Allahu Ta'ala. Ya nin mana, "Qul ya ibadi," talu ka ya Muhammad kanu manga ulipen ku. Upama na manga ulipen ku, "Qul ya ibadi asrafu ala anfusihim," tidtu den upama na kinambaladusan nilan. Ka langun na klasi na kabaladusan, langun na manga masla a kabaladusan na u den. Upama na mimbumbul na kabaladusan, nalipung den na kabaladusan. "La taqnatu min rahmatillah," na di kanu upama na pagawa sa inam sa kanu limu nu Allahu Ta'ala sa kanu aya maitu na kadtaubat, kapagumbaya. "Innallaha yaghfirudz dzunuba jami'a," ka sabenal-benal kanu Allahu Ta'ala na pagampunen nin su langun nu kabaladusan. Pagampunen nin, na nia ba masla benal a limu ka upama umamu ka dikena ilimu nu Allahu Ta'ala kadtaubat, na mapasang. Mapasang na, ugaid a ya man makalidu sa ginawa, na di bun edtaubat su taw. Kanu pan i kadtaubat nin. Basi lu pan sa ulian na kadung i malakal maut antu, tig nin, pebpatay ka na maga. Udi tig nin pebpatay ka sa pila gay saguna, na malegen intu kagina da makua i dung kani malakal maut pan. Ugaid a ingati ka sa saguna nia. Na entu ba. Na ngin antu i sagadan tanu sa paidu? Kagina ka masla a limu i kapedtaubat. Ya pedtalun a nia kapedtaubat, na nia ba i penggubasan tanu, ya basa Arabi nia na kapagumbaya. Pagumbaya ka sa ya nin mana itagak nengka su galebek nengka antu, sungkang sa kitab, ka u ka pebpawang sa kanu kapaginuntulan antu, entu ba i taubat. Basa na Arab, ugaid nia ba i basa tanu na manga Moro, kagina madakel i basa tanu, basa na Arab bun. Kasabutan tanu bun upama. Na telu timan i mapayag a sarat nin. Ikaisa, na itagak nin su kamaasiyatan antu. Uway, uway. Kuana, upama na diritsu itagak nin. Upama di pedsambayang, na edsambayang. Pendayangutan na itagak nin i kapendayangutan antu. Kambamasla na itagak nin i kambamasla antu. Taman kanu endaw pan. An yandama ala fi'liha, sarta edsendit. Senditan nin kagina malegen a inisarat u manga ulama i upama kadtaubat su taw, na endaw i katagak nin kanu masla antu a kabaladusan na di mapakay tatatawa bu. San sa pusung nin a tig nin a dikena bun mawag intu. Na uway, ipedtagak nin mambu, uway da edsendit. Na di, ka dikena mambu mapia intu. Uway, edsendit ka sa tig nengka. Upama na masu kuana nalidu i ginawa nengka. Na ikatelu, an ya'zima alla ya'uda ilaiha abadan. Na ya nin engguniyat na di na benal embalinganan sa taman sa taman. Upama ka nadisgrasya sekanin, na sa kabitialan nin intu. Telu timan i mapayag a sarat a kadtaubat. Nia ba i manga masla a benal. Nia ba i manga mapayag, itagak nin su kamaasiyatan antu, penggalebeken nin santu ba. Na ikadua, na edsendit sekanin sa dikena pedtatawa bu sa matag initagak nin na nan sa pusung nin a tig nin. Aden pan antu tig nin makabinta ku a. Pila pan man i makadaung bu i taw. Uway, entu ba edsendit. Na ikatelu, na di nin embalinganan. Na aden inipakapatut u manga ulama, upama ka manga kawagib i na kinambaladusa nu taw, ya mana nin inagaw nin na upama na lupa na taw, na iuli nin intu ba. Ka di man kadtaubatan i upama ka itagak nengka sa tingkadia ku mangi-squat sa lupa, ulian antu endu nakadsenit aku na benal sa kina-squat ku nia sa lupa, kinakua ku nia sa lupa, na di ku embalinganan, ugaid na nan bun sa kawagib a kaped nengka, na makauli nengka intu ba. Makauli nengka intu ba i ikapat nin. Na su manga kabaladusan na kandayangutan, di kadsambayang, kapamelibak endu san, na nia ba telu timan ba i manga sarat nin. Na ikapat, ipelipalad sa nia i kapegkapatay nia sigurado na benal a kauma tanu. Nia paganay antu, mbalinganan tanu sa kuana, paganay antu kapalihala sa kanu langun i wajib u Allahu Ta'ala, sa kanggalebek lun, kadsanggila sa kanu langun i sapal. Ikadua antu, na kapakadakel sa katadem sa kapatay. Ikatelu antu, na kalipalad sa kanu kapegkapatay ba nia sa kadtaubat. Amaika pepantaken ta ikatelu na kadtaubat. Na ikapat, na husnu dhanni billahi indal maut. Pia-pia nan i antapan kanu Allahu Ta'ala amaika pebpatay su taw. Na nia ba, na dikena ya nin katimban, dikena ya nin mana i lu bun sa kanu magan matay su taw sa pipianan i antapan nin sa kanu Allahu Ta'ala. Ngin i pedtalun ba nia, kuana kanu tanu kasabutan sa malangkas. Upama ka su taw na steady ya nengka antapan kanu Allahu Ta'ala, na ampunen ka nin, ikalimu ka nin. Di ka pangantap sa tig nengka tabiya nengka. Tabiya tig nengka ka di aku nin ikalimu. Di ka pegkumetu. Ka entu ba i pedtalun na ikaisa sa inisugu kanu taw, inisugu nu Allahu Ta'ala kanu ulipen nin, inisugu nu agama Islam kanu taw na husnu dhann billahi. Kapia na antapan ta kanu Allahu Ta'ala. Ka apia su, dikena ta ipamayagid, apia su taw, manusia. Na ya mapia manusia, na mapia antapan ka sa kaped nengka. Dikena ta ipamayagid. Na ngin i nengka lun kanu Allahu Ta'ala na malu sa leka. A sekanin i pelimu sa leka, sekanin i minaden sa langun a nggigisa ba nia, pegken nengka, paginemen nengka, balegas nengka, su manga wata nengka langun. Su lupa, upama na pimbalayan nengka. Su senang, su upama na oxygen langun. Na ngintu ka di nengka pipianan i antapan nengka lun? Ka mangumbal ka sa kuana. Aden taw a enggu sia masugat a dalu. Na sakabias i antapan nin kanu Allahu Ta'ala na malu sa leka, di, pakapia ka apia ngin i kapasang sa leka, na pakapia ka i antapan nengka kanu Allahu Ta'ala. Na entu ba, masela benal a bitiala, masela a kapianan i kapipia sa kanu antapan sa kanu Allahu Ta'ala. Sa ya nin mana, na kagina sekanin na malu sa lekita, na ikalimu ta nin insha Allah Ta'ala, endu ampunan ta nin insha Allah Ta'ala, di ta nin ilusak. Upama ka ilusak ta nin, aden sabapan nin, ugaid na apia ngin pan, na ikalimu ta nin insha Allahu Ta'ala. Entu i pedtalun antu, ipelipalad sa kanu kapatay, ipedtatayama lun, na nia ba i ikapat nin na kapia na antapan sa kanu Allahu Ta'ala. Na ikalima, nia ba i last, nia ba i last, nia ba i manga nggigisa nia, manga ukit a nia ipelipalad sa kanu kapatay, na tig nin, al-isti'dadu lil mauti bi dhikri adhabil qabri wa na'imihi wal ba'thi wal hashr. Taman kanu ulian nin. Na kalipaladu, lipaladuan su kapegkapatay antu sa ya maitu, na steady atawa ka pangangalendemen su kasiksan sa lebeng endu su manga limu nin. Maitu ba sa ngin i unan tanu antu embitiala sa su kasiksan sa lebeng, na maitu ba mapasang a benal i kasiksan sa lebeng anan. Maitu ba sa manga upama na ya nengka kailay i manga nipay, udi na endu san a manga kasiksan pan na upaman tanu bu antu. Na entu man a mia limu antu, na pegkapia-pia upama na mana asinda atawa pegkapia-pia upama na kagalebenan. Na ya pan i liu lu na pedtalun ka bu na ulian nin na makalu ka sa gaid antu upama makagubal dunia ka, nangka bu upama na bilangguan, na nangka bu sa bilangguan na manoto, ulian antu ipagat ka lun sa tian Muntinlupa. Di pan i pembedtuan sa bilangguan a pinakamasela, upama bu. Dikena ta upama, dikena ta ipamalagid. Upama. Na maitu ba. Pakaot ka bu anan sa manoto anan a kuan, na sa lebeng ka na ulian antu na makaat ka nu sa, lu den sa kaguintan antu. Lu den sa kanu kalimud. Sa lu den ba su nauna i kinapatay nin endu su nauli i kinapatay nin. Na lu den ba. Sa entu ba na surga atawa ka naraka. Na gakalendemen a tu ba i nia ba. Na ya pan sia ped a upama ipatademen tanu kanu ginawa tanu. Na linabit u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam i ngin-ngin i kadakelan a kadsabapan a kasiksan sia ba sa dalem a lebeng ba nia. Aden linabit u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, madakel benal a kadsabapan na kasiksan a tu sia sa lebeng. Kadsabapan a kasiksa kanu tu a babay mama. Na ya linabit u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sia kanu hadis nin, di tanu untu i lafaz nin na kapandalkita. Kapandalkita na pinakamadakel sa langun i nia ba kadsabapan nu kasiksa sa kanu taw sia sa lebeng. Ikadua, na di kapangabung sia sa katiti sa kapesikan ta nin. Kapesikan tanu titi ta. Na nia ba dua timan ba nia, na pinakamadakel sa langun na linabit u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kadsabapan na kapegkasiksa kanu taw sia sa kanu dalem u lebeng. Ngin antu? Kapandalakita, ikadua, na di kapangabung sa katapsik, ngin i tapsik a titi anan, ambalingan sa leka. Na tembu antu ingatan i nia ba. Ingatan. Panun antu? Kapandalakita antu na katawan tanu i upama ka alat kanu bitiala lu sa kanu dua a taw a kadsabapan na kapagukagilan. Na entu ba i kapapandalakita ba entu. Upama inibitiala nengka si Muhammad i nia tig nengka si Ahmad anan na ya nin bitiala sa leka. Langun na kawagan na pembitialan nin sa leka. Namba, na kapapandalakita ba entu na basta kapapandalakita, namima i inarab nin, na ped kanu sabap, kadsabapan a kasiksa kanu taw sia sa kanu lebeng nin. Ikadua antu, na su di kapangabung sa kanu kapesik u titi. Kagina na i kapedtiti anan antu, na ibatan ka, ya nengka natitian i mategas a paladsik. Babay mama na entu metu ba. Lemadsik. Na pembalingan lu san antu, lu sa lima ngalisen nengka antu, atawa sia sa kanu manga en ka, atawa ka su midtalumpan, lu kanu talumpan nin, udi sia sa kanu balegkas nin. Na ya nin mana ngintu ba pembalingan antu? Nagis intu. Na sabap lu, na entu ba. Na ya nin sia liu a mapeg a benal na kagina endaw i pimbitiala nu kitab. Inipeg u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, gedsan bun i kamasakan su taw endu di kamasakan, na da i tataliman nin. Amengka clear a benal i kinambitiala lun. Na entu ba, clear a benal atawa ka mapeg a benal i kinambitiala nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sia kanu hadis nin, sa entu ba su katimbelan nu hadis, na entu ba i madakel a kadsabapan nu kasiksa sia sa lebeng, na su pantag sa kapandalakita, endu su pamana manga di kapangabung sa kanu katiti sa ya metu na makaembalingan sa kita, upama na pesik u titi antu. Na pangabungan ba i nia ba. Aden pan manga kaped, ugaid na nia ba i madakel a benal. Na ngin pan antu, gakay naman su entu ba, limu antu sa lebeng, endu su kasiksan sa lebeng, endu su kapembuat, endu su kapegkalimu lu sa gay a mauli, endu su kapasang u katamanan lu ba, endu su kapedtitay lu sa kanu siratal mustaqim. Aya bitiala nu manga ulama, na nia ba a lalan atawa katitayan, na subla i kanaut nin, ka manaut pan sa buk, na magaang pan sa pedang. Na mbibida i kapelipag sia ba ka aden pelipag, subla i kalangkas nin. Mana sa pelek mata bu, aden mana kuda, subla i kalangkas nin. Aden mana mumangkuan a maug lu sa naraka jahannam. Na makambuat man antu, endu su kapegkuinta sa kanu manga galebek na pangangayandemen a taw i nia ba ka langun na nia ba amengka pangangayandemen nin, na makapamika-mika sa kalipaduan nin intu ba i nia ba i kapegkapatay nia. Na ngin pan, na su kasurgan den i ped, endu su kanarakan, na su kasurgan. Apia nia ba manga pagali ku manga Bangsamoro, upama na umangkuan a pamikilen na taw i nia ba kapegkasurga ba nia. Na di pan man makasengaw i taw sia sa gay nia sa dunia. Di ka pan makasengaw. Nia ba i tagun ka sa ginawa. Ya tabia na amengka ulian na kapatay nengka ka makasurga ka. Entu pan ba i kasengaw nengka. Di ka pedtagu sa ginawa i aden antu, nia ba i ngin manga mapia i katamanan nia matatig sa me tamuk. Mapia, madakel i tamuk ilan. Nan pan ba i madakel sa kanian i sa kamapasang pe, upama na kagedam nin sa lekitanu. Ka ustu mambu a lamba-lamba i upama na kapaguyag nin sia sa kanu kapegkan, kapeggaleben nin, ugaid na su problema nin sa kanu tamuk nin antu, na tidtu-tidtu a upama na kaproblemahan. Aden pan isa a mama, na tatamuken a benal. Nadtalu sa lekanin i, me, ngin nengka, kagina ina ku na pakasaitan sia me, ngin a me ka, kuana, kagina entu mama antu sakataw bu i kaluma nin, na me ngin nengka di kapangaluma sa ikadua, tig nin, aku pan pakasait i kapangaluma sa ikadua, ya nantu tig nin na kanggula ku na pakatulug aku tig nin lu kanu pamageletan nu manga notebook. Manga listan ku, nangandug ku tig nin su manga listan ku manga notebook. Sabap sa kasela na pagitungen nin, na masela benal i pagitungen na manga taw. Manga masela i manga tamuk inan. Ugaid na dikena man langun. Ka su langun nu tatamuken antu a mabagel i iman nin sa Allahu Ta'ala. Endu upama na da bun gaid su tamuk nin sia bu sa padaliman nin. Ana na da bun intu ka. Pero bu sa lekanin i upama na kapagitung nin. Ugaid na amengka su nautengan nu tidtu-tidtu a sahwa sa kanu tamuk, na tidtu. Tig nin, ngin a nggula nu manga sapi, ngin a nggula nu manga asinda, ngin a nggula nu, endaw san. Endaw san nakuan a pamikil nin. Ugaid amengka su taw a miskinan, na ya katatapan na pidua bun a ka ya importante makakan sekanin, ha? Atawa ka endaw san, ugaid ya man problema sa kanu miskinan antu na aden bun mambu ku tenga na lidu na ginawa bun. Su taw manem antu a kulang bun manem i iman nin. Na tembu antu ya kadtalu nu manga pegkanu patatalu. Na amengka malimud sa taw i upama na dua timan, na mapasang benal. Na maitu mambu amengka malimud sa kanu dua i kuana, dua timan. Amengka malimud kanu taw i aden iman nin sa Allahu Ta'ala, aden tamuk nin, ha? Na masela benal i upama na amengka sa kagkapia nin. Na uway na amengka ya man malimud sa lekanin i kamiskinan, endu kajahil, ha? Ya nin mana kadala, kadadalay, endu kada nasabut sa kanu agama Islam, tabia bu a. Na subla bu na kaprobliman. Kagina entu ba kada nin ba antu na mapayu a pakajahil na ba antu tig nin ya den mambu i katamanan. Ya den mambu su nanggula. Na istidi bunget-bunget i ginawa nin. Ka entu ba, da tamuk nin, na kagina jahil sekanin, di nin kasabutan i uyag-uyag sa dunia endu su akhirat. Entu manem i kadua antu, aden tamuk nin endu aden ilmu nin, aden iman nin sa Allahu Ta'ala, aden kaislam nin, na relax a benal kagina upama na lamba-lamba, na nakapaham nin entu i na gagalubu intu. Na nduken antu ka makasurga ka sa, upama ka su makasurga, upama na makasengaw den? Kagina lu sa surga antu la khaufun alaihim wala hum yahzanun. Da den lidu na ginawa lun, da den, upama da den makagilek. Taman sa apia su katiti endu su kaudu na da den. Ka di den makatiti i taw lun endu di den makaudu, kagina makalingas anan. Apia ngin i kakan nengka, kainem nengka, na da den, di ka makatiti, di ka makaudu. Aden pan u padian, uman ka padian u ba, kauman nengka na upama na kanisan, kauman nengka na kaguapu. Na endaw i magkahanda nengka lu na lu den, lahum ma yasha'una fiha. Endaw i upama na kalinian nengka lu, na lu den ka makua nengka. Waladaina mazid, sekami tu tig u Allahu Ta'ala i pagenggay lu. Da den kapamantiali lu. Dikena penegosyo ka pan, da den, pedtanak ka bu. Pedtanak ka bu. Na di ka den gatua, na di ka matay, na taman sa taman. Di madtalu sa maya 100 lagun, 1,000,000 lagun, ka da ka dadabin. Ya kadtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sia kanu hadis nin, a nia ba na ilangag tanu ka masela benal embidaya na dunia sa akhirat. Nia ba i kuanu ba na ilangag tanu nia ba, pat timan i embalangan na dunia sa akhirat. Ya nin pedtalun a akhirat, u sa kasugan antu. Tig nin, "Idza dakhala ahlul jannatil jannata yunadi munadin." Amengka ka makaludep san, atawa ka lumudep pan, nakaludep pan su taw antu a makasurga lu sa surga, na mananawag su pananawag. Ya ba antu pananawag antu malaikat. Nia ba i itawag nin. Na nia ba pat timan ba na itawag nin, itawag a malaikat ba na pakikineg u pipia, ka nia ba i tanda nu sa embidaya na akhirat sa dunia. Ikaisa i itawag nin, tig nin, "Inna lakum an tahyau fala tamutu abadan." Sabenal-benal salkanu a pamakasurga, babay mama, na an tahyau abadan, wala tamutu abadan. An tahyau fala tamutu abadan. Mauyag kanu den sa taman sa taman, na di kanu den matay. Ikaisa intu. Lu sa akhirat, na mauyag kanu sa taman sa taman, di ka den matay. Sia, na apia ngin i enggulan nengka na maitu ba sa bitiala tanu antu. Magan bu gay na matay ka. Miyug ka sa di ka miyug a matay ka. Wa inna lakum, ikadua i nia ba. Sabenal-benal salkanu tig u manga malaikat antu, an tashubbu, na egkakanguda kanu, kagina papegkangudan i umul. Fala tahramu abadan, na di kanu gatua. Steady i umul antu sia, na apia endaw ka bong, na gatua ka. Apia ngin i upama su babay klasi na kabedak san a usaha nin. Atal endaw san a maya makakuan na ka mangulembing bun i beneng ka, maitu bun su mama. Kagina entu ba i tabiat nin. Na lu, na egkakanguda kanu, na di kanu gakatua. Wa inna lakum an tasihhu fala tasqamu abadan. Sabenal-benal salkanu tig u Nabi Muhammad, tig u entu a malaikat antu a pananawag, na egkapia den tig nin su lawas u, health u, sa da sakit, fala tasqamu abadan, na di kanu gatua sa taman sa taman. Ikapat, na tig nin wa inna lakum an tan'amu fala tab'asu abadan. Sabenal-benal na aden salkanu i limu a makatingguma salkanu, limu ba antu na da pan maina mata sia sa dunia, da pan makineg a tangila, da pan makatiktik sa pusung i taman a kasela nin a limu, na aden bu entu salkanu, na di kanu mamiskin, di kanu mabankrupt sa taman sa taman. Na ilay nu ba, pat timan, balinganan tanu. Ka sia tanu mapupus i manga bitiala tanu. Ikaisa, na lu, na mauyag ka, na di ka matay. Kapegkauyag a, pegkakalini ka. Ikadua, na pegkanguda ka, Kagina papegkangudan i bun ka su nangasasangan, na di ka katua. Ikatelu, na lu na gkapia, da sakit. Da sakit a makatingguma. Dikena sia enggu makauma i corona, tidtu-tidtu nanggula. Ka su di pedsakit i pembayag, kuana pedtanan sa mask. Endu madakel benal a minatay. Endu tanan pakalialia. Nia kahanda nu Allahu Ta'ala. Entu ba. Ikatelu antu, gkapia kanu su da sakit. Taman sa taman. Endu aden sa kanu i limu, upama na da den kapedtadabin. A limu endu i kalinian nengka. Ka entu i pidtalu nu Allahu Ta'ala Surat Qaf, lahum ma yasha'una fiha. Aden sa kanilan kanu dalem u surga antu i langun a kalinian nilan, waladaina mazid, sekami, tig u Allahu Ta'ala, i paguman lun sa kanilan sa endu i kalinian nilan ka ya pedtalun a surga na dala kulang. Apia i kalinian nengka lu, ka di madtalu na pakasurga intu amengka aden pangkulang nin. Na sia ba sa dunia ka, apia amayr ba makasimpit a katamanan ka ngin i nengka lun. Na aden ATM nengka. Na katawan ka uman ka pembungkaan, aden antu labi 500 i dalem nin upama. Aden antu upama su pedsukayan, upama penggalebek, mestru atawa ka mestra, endu san a galebekan. Na aden antu sia sa katapusan den, na aden pan antu da den ka kebad nin entu sa dalem a kutan, sa ATM nan. Ugaid na ngin i nengka lun, nu nengka sia ipag-inquire, na aden mimbuat a 100 ka billion, upama na piso, imbitiala ta. Ha? Na ngin i kan ka di mapia i ginawa nengka. Na masiken mapia benal i ginawa nengka, na di ka bu pedtiap i ngin nia. Sekitanu ba nia na pakatagu bun sa akal tanu, i aden kapagangatan tanu a gay a sigurado bun a kauma tanu, a dikena 100 ka billion bu, dikena lu san ka aden kakua tanu a limu a da pan maina mata, da pan makineg a tangila, da pan makatitik sa pusung. Na ngintu di, upama na di ba nia ba di tanu pakadeposito, ngintu na magidsan tanu bun sa kapia bun i ginawa tanu sa nia ba kapangatan atawa ka uman i isa aden antu di bun kasugat a ginawa nin kagina ka maitu, na sia tanu bu taman, ka umanan tanu bu sia muhadara tanu, italus tanu bu sa kanu namagan tu, insya Allahu Ta'ala, pamalasan kanu nu Allahu Ta'ala sa kanu nia kinamibitiala tanu sa balas a mapia a madakel, sa langun sa kanu manga ali ku, babay mama, a pendayuma sa kanu kapakikineg nin sa kanu nia manga bitiala tanu sia sa kanu agama Islam, taupikan kanu nu Allahu Ta'ala sa mapia dunia akhirat endu makasurga tanu langun. Pangeni-ngenin tanu su Allahu Ta'ala i pasurgan tanu nin, itangka tanu nin sa kanu kanarakan, na ya den masaya ba na pedsukuran tanu na su Allahu Ta'ala, paluman tanu sa kanin pedsukur, na maitu bu na makatundug a edsukuran ku na su manga pagali ku manga babay, kigkuan gapet sa kanu United, ikaisa organization a masaya i pakanggay a guna sa kanu kapepat sa kanu agama Islam, sia bu taman, papalumanaya tanu bu sa namagan tu, wa shukran lakum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.